Jurista timoroan Sérgio Quintas hateten katak informasaun husi fonte kredivel balun iha Ministériu Públiku haktuir katak Xefe Estadu Francisco Guterres Lú-Olo nomeia ona Prokuradór Alfonso Lopes ba Prokuradór Jerál Repúblika, hodi troka Prokuradór Jerál sesante José Ximenes. Sérgio Quintas hateten, tuir prosesu normál, kandidatu ne'ebé Prezidente Repúblika nomeia ba Prokuradór Jerál Repúblika sei publika uluk iha pájina Jornál da Repúblika antes simu pose. Jurista ne'e haktuir kandidatu ne'ebé kompete iha pozisaun Prokuradór Jerál Repúblika ne'e hamutuk prokuradór karreira na'in-tolu, mak hanesan Jacinto Babo, Angelina Soares no Alfonso Lopes, nu'udar adjuntu Prokuradór Jerál Repúblika sesante nian. Ha'u rona fontes kredivel, Prezidente da Repúblika nomeia tiha ona Doutór Afonso Lopes, i parese nia prosesu ne'e sei publika iha Jornál da Repúblika, hafoin mak Prezidente da Repúblika fó pose ba nia. Ita hatene katak Doutór Afonso Lopes mai husi prokuradór karreira, nia mós karreira ne'ebé mais elevadu, primeira klase. Ita fiar katak nia sei defende no hakru'uk ba legalidade, objetividade, izensaun, no obedese ba lei. Kuandu Prezidente da Repúblika nomeia prokuradór karreira ida hodi asume papél hanesan Prokuradór da Repúblika, ne'e signifika katak Estadu depozita konfiansa ba majistradu Ministériu Públiku. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo nomeia Alfonso Lopes hafoin rona governu tuir artigu 86, alínea K, husi artigu 133, númeru 3, Konstituisaun Repúblika ne'ebé konjuga iha artigu 12, númeru 1 no númeru 2, husi Lei númeru 14/2005, loron 16 fulan Setembru, kona-ba Estatutu Ministériu Públiku nian. Liuhusi Dekretu Prezidente Repúblika númeru 21/2021, kuarta loron 28 fulan Abríl tinan ne'e, Lú-Olo ezonera Alfonso Lopes husi nia kargu hanesan Adjuntu Prokuradór Jerál Repúblika, nune'e nomeia fali ba Prokuradór Jerál Repúblika. Tuir ajenda, Alfonso Lopes sei simu pose iha kinta loron 29 fulan ne'e iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité. Carrinho dos Santos, Jacinto Fuca, GMN.